Suechet sie sich en Ort, wo sie sich hiilege chönnt, ohni gstört z'werde. Leget sie sich uf ihre Rucke, lönt sie ihri Ärm bequem nebet ihre Körpe gheie, strecket sie ihri Bei us und lönt sie ihri Füess locker usenandfalle. Schlüsset sie ihri Auge oder fokussieret sie sich sanft uf en Punkt a de Decki. Es wär guet, wenn sie's schaffet, während de ganze Üebig wach z'bliibe. I däre Üebig werdet sie sich jede Moment bewusst werde la und eifach akzeptiere, was i ihne passiert. Es eifach so gseh, wie es isch jetzt. D'Tendenz losla, Sache immer anderscht ha ze welle, als sie grad sind. Beobachtet sie eifach ihri Gedanke, wertende und kritische Gedanke, wo ufchömet, und lönt sie die los. Tüend sie eifach das, was die Üebig vorgibt, so guet wie sie chönnt. Bringet sie dann ihri Ufmerksamkeit langsam zu ihrem Atem. Probieret sie nöd, ihre Atem uf irgend e Wies z'kontrolliere, sondern erfahret sie eifach, wie d'Luft i und usflüsst, ohni dass sie öppis mache müend. Nehmet sie wahr, wie d'Luft ihre Buuch ufblast bi jedem Iiatme und wie d'Luft wieder us ihrem Buuch usflüsst bi jedem Usatme. D'Luft chunnt ine und gaht use. Und mit jedem Usatme eifach losla. Lönt sie ihre Körper schwer werde, währenddem er meh i de Entspannig versinkt. Eifach die volle Ufmerksamkeit zu jedem Atemzug i jedem Moment bringe. Und jetzt bringet sie ihre Ufmerksamkeit zu ihrne Füess. Nehmet sie wahr, was au immer für Empfindige da sind. Falls sie nüt wahrnehmet, beobachtet sie eifach das Nüt. Und bi jedem Iiatme stellet sie sich vor, ihre Atem flüsst abe dur de Buuch und d'Bei zu de Füess. Und wenn er d'Füess erreicht hat, atmet sie wieder us und lönt sie d'Luft wieder durch ihre Körper ufeflüsse bis zur Nase use. Und wenn sie bereit sind, beweget sie ihre Ufmerksamkeit weg vo de Füess und nehmet sie ihri Schiibei und Wade wahr und alli Empfindige i de untere Bei. Nehmet sie nöd nur d'Oberflächi wahr, sondern au Empfindige innerhalb vo de Bei bis zu de Knoche. Sie nehmet wahr und akzeptieret, was sie da gspüret. Dahi ineatme und dann vo dötte wieder usatme. Und ihre Bei losla, währenddem sie sich tiefer i das Bett oder die Matte entspannet. Gehen Sie jetzt zu den Oberschenkel und falls es dort Spannungen gibt, dann nehmen Sie die einfach wahr. Sie atmen dort rein und von den Oberschenkel her atmet sie wieder aus. Dann lösen Sie sich von Ihren Oberschenkel und entspannen sie. Verschieben Sie Ihre Aufmerksamkeit dann zu Ihrem Becken. Nehmen Sie Ihr Gesäß wahr, wie es die Matte oder das Bett berührt und die Empfindungen von Kontakt und Gewicht. Sind Sie sich bewusst, welche Empfindungen Sie wahrnehmen und ob Sie überhaupt etwas wahrnehmen? Und lassen Sie Ihren Atem dann ins Becken fliessen. Und wenn Sie ausatmen, lassen Sie Ihren Atem wieder über Ihren Körper aus Ihrer Nase rausfliessen. Ganz präsent in jedem Moment. Akzeptieren Sie einfach zu sein und einfach da zu sein, wie Sie gerade sind. Bringen Sie Ihre Aufmerksamkeit jetzt zu Ihrem unteren Rücken und nehmen Sie Ihren Rücken einfach so wahr, wie er gerade ist. Lassen Sie Ihren Atem durch Ihren kompletten unteren Rücken fliessen, wenn Sie einatmen. Und wenn Sie ausatmen, lassen Sie jede Anspannung, Verkrampfung und jedes Heben zusammen mit der Luft rausfliessen, so wie es geht. Lassen Sie dann Ihren unteren Rücken los und gehen Sie jetzt in Ihren oberen Rücken. Spüren Sie einfach alle Empfindungen und jede Anspannung, Müdigkeit oder jedes Unbehagen in dem Teil von Ihrem Körper. Lassen Sie es einfach los und es fließt raus zusammen mit dem Atem. Jetzt verschieben Sie Ihre Aufmerksamkeit zu Ihrem Bauch und nehmen Sie das Heben und Senken von Ihrem Bauch wahr, währenddem Sie ein- und ausatmen und lassen Sie es los. Bringen Sie Ihre Aufmerksamkeit jetzt zu Ihren Fingerspitzen und zu beiden Händen. Nehmen Sie einfach Ihre Fingerspitzen und Ihre Daumen wahr. Spüren Sie einfach Ihre Finger und öffnen Sie Ihre Aufmerksamkeit dann, um Ihre Handfläche wahrnehmen. Und die Rückseite von Ihren Händen. Beobachten Sie einfach, was jetzt im Moment da ist. Nehmen Sie Ihre Unterarme wahr, die Ellenbögen, jegliche Empfindungen, egal was es ist. Nehmen Sie jetzt die Oberarme wahr, bis zu den Schultern. Einfach wahrnehmen. Und falls es Anspannungen gibt, atmen Sie in Ihre Schultern und Arme hinein. Und lehnt Sie die Anspannung los beim Ausatmen. Lönt Sie die Anspannung los und lehnt Sie die Ärme gehen, währenddem Sie immer entspannter werden. Einfach präsent in jedem Moment. Jegliche Gedanken oder Impuls, sich zu bewegen, einfach loslassen. Und einfach sie selber wahrnehmen in dem Moment. Und jetzt bringen Sie Ihre Aufmerksamkeit zu Ihrem Nacken und Ihrem Hals und spüren Sie den Teil von Ihrem Körper. Vielleicht nehmen Sie wahr, wie es sich anfühlt zu schlucken, wie der Atem fließt, und dann loslassen. Lassen Sie es entspannen. Nehmen Sie jetzt Ihr Gesicht wahr, Ihren Kiefer, das Kinn. Einfach wahrnehmen, wie Sie grad sind. Nehmen Sie die Lippen und das Maul wahr und die Nase. Spüren Sie den Atem, wie er ein- und wieder durch die Nase ausfließt. Und nehmen Sie die Augen wahr. Und falls dort Anspannung zu spüren ist, lassen Sie die zusammen mit dem Atem aus dem Körper ausfließen. Und jetzt die Stirn. Lassen Sie die Stirn weich werden und lassen Sie die dort gespeicherten Emotionen los. Einatmen und ausatmen. Lassen Sie Ihr Gesicht entspannt werden. Und nehmen Sie jetzt Ihre Ohren wahr. Jetzt Ihr komplettes Gesicht und Ihren Kopf. Für jetzt. Lassen Sie es einfach sein, wie es ist. Lassen Sie jetzt Ihren Atem durch Ihren ganzen Körper fliessen, alle Ihre Muskeln tief entspannt und Ihr Verstand ist sich einfach der Energie bewusst, der Atembewegung, und betrachtet Sie die Ruhe selber als ein Geschenk und erlauben Sie der Welt, so zu sein, wie sie ist, unabhängig von ihren persönlichen Ängsten oder Bedenken, unabhängig von den Tendenzen von ihrem Verstand, wo alles in einer bestimmten Art und Weise haben möchte. Sehen Sie sich selber als komplett an, genau so, wie Sie jetzt sind. Vollkommen wach in dem Moment. Mit dem Ende von dieser Übung bringen Sie Ihre Aufmerksamkeit zurück zu Ihrem Körper. Spüren Sie den ganzen Körper. Vielleicht möchten Sie Ihre Zehen und Finger bewegen. Erlauben Sie dieser Ruhe, bei Ihnen zu bleiben, selbst wenn Sie sich bewegen. Gratulieren Sie sich selber, dass Sie sich Zeit genommen haben, sich selber etwas Gutes zu tun. Und erinnern Sie sich, das Gefühl von der Ruhe, Gelassenheit und Klarheit ist jederzeit abrufbar, wenn Sie sich auf Ihren Atem konzentrieren.